Bundì, la siore Alba, juste? Plasê, jo o soi Desirée, de agjenzie imobiliâr La Cjase Perfete. I mostri la vilute indipendente che o ai domandât di viodi. Bundì, graciis. Di fûr mi somee biele. E je su doi plans, plui la cjanive. E je za mobiliade. Somearès perfete, alore. E restarà cence peraulis dopo vêle viodude. E cence alc altri ancje. Scomencìn cul cûr de cjase, la sale. Ce sensazion ti daie? Beh, con un caminetto così è senz'altro una stanza calda e accogliente. Di fat, al è perfet par brusâ alc di comprometent, al tire sù benon. Ma parcè ise une manarie chi? Par spacâ i lens, po. In casa? Che cosa bizzarra. Ah, i zovins. La mê cjar preferide. Siore Desirée, mi sa che mi sono persa. Vele li che e je. E voaltris, a ce plan sêso restâts? No sarêso mighe za lâts inte cjanive? Des cuatri cjamaris che a son ator pe cjase, chê chi e je chê plui grande, biele largje e cuntun panorame spetacolâr. A me pare ci sia una stalla fuori. L'armaron, il scrin, il jet, a son za pronts par jessi doprâts. Ah, ha sentito anche lei? Passìn ae stanzie dopo! Oddio! Chi è? Ve ca, il bagn al à dut ce che tu desideris. La vascje, la doce, il lavandin, e po la laveblancjarie e la suieblancjarie. Che bagno enorme! Très chic! Ma cos'è questo suono? Sono le tubature. E queste impronte per terra? Sigûr che a menin tal plan disot. Anìn a viodi. Fâ fieste achì e je dute une altre storie. Ce ricuarts, la taverne, mi impensi des fiestis fatis cui amîs. E po cu la taule e lis bancjis di len massel e à une elegance propit rustiche. Orpo, ce spac! Ah, e je dome une radio. Nus mancje di viodi la cjanive. Seguimi. Questa cantina mi mette i brividi. Ma, Desirée, dulà sêstu? Nol è che magari, lassant un mi plâs al video e notantsi al canâl, e torne fûr? Tal dubit, provait.